Oke teman-teman Rizky Nation semua, kita akan membuka kiriman barang atau paketan barang berupa toples buat ikan cupang. Yang suka ikan cupang, mari kita lihat kayak apa barangnya. Harganya murah ya. Barangnya kayak gini, buat obat, buat ternak ikan cupang. Harganya kisaran 5.000 perakan. Barangnya cepat nyampe. Ini barang dari Jakarta Timur. Teman-teman pengadaan Jakarta Timur.
bagus, isi airnya sekitar 2 literan. 2 literan. Jualan sekitar 2 hari yang lalu, ya cuma 3 hari nyampe, 3 hari nyampe. Belum terisi ikan cupang, masih kurang. Ntar kita isi dengan ikan cupangnya, ada di sini. Ini ikan cupangnya. Jenis apakah ini? Coba lihat. Kita buka sekatannya. Agresif sekali ya. Yang suka ikan cupang bisa merapat ke sini. Kalau botol ini terbuat dari kaca. Ikan jenis blue rin ini bibitannya sekitar harga 500.000. Ini cewek betina. Kalau sepasang sekitar 500 ribuan. Ini Nemo yang kuning, ini air yang kuning, jenis Nemo. Yang agresif pisan yang ini nih. Ya. Ya.
Kita lanjut ke video berikutnya besok, ke peternakan yang lebih gede ya. Oke, jangan lupa subscribe. Botolnya kurang, topesnya kurang. Besok isi air, isi utang.